lagi namanya ini. Aku beli slime yang lama, ini juga lama, ini yang baru. Ayo kita buka. Oke guys, kita buka guys. Tuh guys, ini slime-nya. Lupa kan dicampur dulu nanti. Ini juga ngelengket bun. Tuh. Ini nempel ke sini. Nah. Kasih tahu dong, A. Wah, bagus guys, bagus. Tuh. Purple lagi warna. Purple. Purple guys, keren banget ya guys. Tuh, warnanya keren gak nih? Keren gak? Sekarang kita buka yang warna ini guys. Yuk kita tutup ya guys. Nah, ini lengket, lengket ini guys. Tapi warnanya juga bagus. Tuh bagusan aku campur. Udah dicampur dari ibu. Jangan dicampur-campur dong. Enggak. Sini lihatin nih ke teman-teman. Nah, ini nggak ada warnanya karena ini udah nggak kayak ini. Ini juga nih. Dan juga ya guys. Keduanya ini ngelengket. Enggak besok aku beli slime lagi ya. Oke guys, selanjutnya buka yang ini. Tuh guys, ini masuk ini banyak enggak, cuman sepotong doang. Kasih tahu temen-temennya kalau mau beli di mana. Di Shopee. Ini yang udah jelek guys, tuh. Ini jelek ini. Pertama ini kita campur ya. Tapi ini keras ya guys. Copotin tutupnya guys. Ya, karena udah rusak guys. Tutupnya. Ayo kita sebutkan dulu. Oke. Ayo kita buka selanjutnya. Ayo kita buka. Wow, ini bagus guys warnanya. Wow, bagus tuh. Guys, wow, Sampai di sini dulu ya, Kak. ini tuh warna ini bagus banget ya. Warnanya yang kayak kemarin aku unboxing. Yang ini nih, kemarin aku unboxing yang ini guys. Itu yang model kayak gini. Jangan lupa apa, A? Lupa subscribe dan tombol yang loncengnya. Dadah.